veći veći mali mali manji manji više više manje manje Dobro došli Dobro došli U pomoć U pomoć Veći Mali Manji Više Manje En el curso de idiomas de 70 Minutes Languages aprenderás hasta 5000 palabras gracias al método de aprendizaje de memoria a largo plazo. Este método es mucho más efectivo que este vídeo. En la página web de 70MinutesLanguages.com encontrarás una versión demo gratuita para todos nuestros cursos de idiomas. Con la versión demo podrás probar todos nuestros métodos, conocer con calma nuestro producto y al mismo tiempo aprender nuevas palabras. Kako. Doji. od od videti videti ljubazno ljubazno kasnije kasnije zašto kako Doji. Od. Videti. Lubazno. Kasnie. Diferentes tareas diarias y una amplia selección de métodos de aprendizaje te mantendrán constantemente motivado en el estudio del idioma extranjero. Cada tipo de estudiante encontrará en el curso el método de aprendizaje que mejor se adapte a su manera de aprender. živeti živeti rođen sam rođen sam godina godina raspust raspust Srbija Srbija avion avion autobus autobus živeti rođen sam godina raspust Rabia Avión Autobús. 70 Minute Languages ofrece un software de aprendizaje compatible con Windows, Mac, Linux, Android e iOS. Aprende idiomas mucho más rápido que con los métodos tradicionales de aprendizaje. Raspust Raspust jutro jutro veče veče sunce sunce sunčano sunčano izlazak sunca izlazak sunca plaža plaža raspust jutro veče sunce sunčano izlazak sunca plaža Gracias al exclusivo método de aprendizaje de memoria a largo plazo, aprenderás cómodamente, en poco tiempo, comunicarte con fluidez en el nuevo idioma.